Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biiznihi wa sirajan munira sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallama tasliman katsira amma ba'd. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, tuan-tuan semua, pada pagi yang berbahagia ini kita kembali dipertemukan, ya, yang mana ini merupakan siri kita yang ke-68, tuan-tuan, ya. Insyaallah pagi ini kita akan meneruskan pengajian kita, ya, tadabbur berkenaan dengan latihan, ya, kitab warna pink, insyaallah. Okey, baik. Okey. Baik, ya. Kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sudah berada dalam kelas kita, yang sudah berada di dalam Facebook kita, sila tuan-tuan tuliskan dulu di ruangan komen, ya, suara saya jelas ke tak jelas, suara saya terdengar jelas ke tidak. Silakan. Ada Tuan Abdul Halim, ada Puan Sabariah, Puan Esa, ya, Puan Normadiah Osman. Silakan tulis dulu suara saya jelas ke tidak. Silakan. Ya. Bagaimana tuan-tuan? Suara oke? Suara saya oke, kita oke? Jelas ke tak jelas? Itu yang paling penting. Suara jelas, ya? Oke, baik. Kalau suara jelas, kalau oke, kita mula kelas kita pagi ini. Mari kita mulakan dengan membacakan Ummul Kitab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Oke, apa kabar tuan-tuan semua pada pagi hari ini? Mudah-mudahan tuan-tuan semua dalam keadaan sehat, ya. Mudah-mudahan semua dalam keadaan ceria pagi ini, insya-Allah. Baik. Dan semoga kelas kita pagi ini berjalan dengan lancar dari awal hingga akhir kelas, diberkati dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Oke, baik. Oke, ada Puan Misalma, ya, Puan Zainab, Puan Rafiah Pegam, Puan Nur Aini Muhammad Ali, dan yang lain-lain lah. Alhamdulillah. Oke, kita mulakan kelas kita pagi ini, ya. Dalam 1 jam ke depan insya-Allah. Kita bincang pagi ini muka surat yang ke-90, masih muka surat 90, berkenaan dengan isim fa'il. Muka surat 90 ini isim fa'il. Yang punya kitab warna pink boleh buka latihan muka surat yang ke-90. Okey, boleh ya? Tulis dulu di ruangan komen.
Dah bersedia ke belum nih? Tulis dulu sila. Dah bersedia ke belum? Silakan. Oke, ada Puan Mas Lina juga. Ahlan wa sahlan, selamat bergabung ya. Oke. Dah bersedia ya? Oke, ayat kita wasta'inu bis sabri was salat. Wasta'inu ya, wasta'inu bis sabri was salat. Ya, bis sabri was salat. Wasta'inu bis sabri was salat. Kayak ini sudah kan? Wasta'inu bis sabri was salat sudah ke belum minggu lepas? Tulis dulu tuan-tuan. Sudah ke belum? Tulis dulu. Wasta'inu bis sabri was salat. Sudah ke belum? Tulis di ruang komen. Sudah ya? Ini sudah. Oke ya, baik. Ayat seterusnya, alladzina yazunnuna annahum mulaqu, sudah teman. Alladzina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim. Alladzina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim. Sudah belum? Oke, belum ya? Alladzina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim. Alladzina, ini kita mulai dari sini. Alladzina ya, yazunnuna. Yazunnuna annahum mulaqu rabbihim. Mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Wa annahum ilaihi raji'un. Wa annahum ilaihi raji'un. Raji'un. Oke, nah ini ya. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sekarang kita masuk ayat yang ke-46 surah Al-Baqarah. Alladzina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Oke, nah sekarang tuan-tuan fokus, ambil perhatian. Oke. Alladzina yaitu orang-orang yang, allazina orang-orangnya, yaitu orang-orang yang yazunnuna. Yazunnuna di situ kan, yazunnuna warna merah kan. Kira-kira yazunnuna itu isim atau fa'il? Tulis dulu. Jawab dulu teman. Ini ada waw nun di ujung nih. Kira-kira isim atau fa'il? Silakan. Jawab dulu, silakan. Alladzina yazunnuna. Kira-kira yazunnuna ini isim atau fa'il teman-teman? Coba ditulis dulu, silakan. Tulis dulu, isim atau fa'il? Silakan. Isim atau fa'il? Oke. Baik, dia kalimat apa? Dia kalimat fa'il. Walaupun di ujungnya ada waw nun, itu bukan jamak muzakkar salim. Jadi tak semua yang ada ujungnya waw nun itu jamak muzakkar salim sebagaimana dia isim, bukan. Tapi
Ada juga fa'al yang menggunakan waw nun di ujung. Yaitu fa'al apa tuan-tuan? Yazunnuna ini fa'al madi ke mudhari' ke amar? Dijawab dulu sini. Fa'al madi, fa'al mudhari' atau fa'al amar? Madi ke yazunnuna ini mudhari' ke atau fa'al amar? Silakan. Fa'al mudhari'. Fa'al mudhari'. Nah, ini fa'al mudhari'. Oke, dia fa'al mudhari'. Baik, nah. Maknanya mustahil dia isim fa'il. Sebab namanya saja isim fa'il, maknanya mesti kalimah isim, sementara ini fa'al mudhari'. Maknanya dia bukan isim fa'il. Oke, nah sekarang tuan-tuan. Kalau dia ialah fa'al mudhari', nah kita nak cari tahu tuan-tuan terjemahan yazunnuna. Yazunnuna ni kita nak cari tahu terjemahan. Maka ketika kita buka kamus bahasa Arab, maksudnya ketika kita tengok kamus kata dasar kitab warna hijau tu, kita nak cari tahu di huruf apa tulis. Nak cari tahu di huruf apa ni di sini? Cuba tulis dulu tuan-tuan, silakan. Sila. Nak cari tahu di huruf apa? Tulis. Tulis tuan-tuan. Nak cari tahu di huruf apa? Cari tahulah di huruf za, nun dan nun. Muka surat ke 146. Muka surat 146 adalah di situ zanna yazunnu, menyangka. Ya, menyangka. Di sini menyangka. Zanna yazunnu, menyangka. Nah, sekarang dalam ayat bukan yazunnu, tapi yazunnuna. Yazunnuna. Kira-kira tuan-tuan, tulis di ruangan komen. Apa dhamir yang sesuai? Tulis. Silakan. Apa dhamir yang sesuai? Kalau zanna yazunnu huwa. Kalau yazunnuna ada unah di ujung. Itu apa? Ya. Jadi kalau tuan-tuan jumpa fa'al mudhari', depannya ada ya, ujungnya ada waw, nun tu ada ke tak ada masalah. Yang penting ujungnya ada waw, maka dipastikan dhamirnya hum. Mereka. Okey? Nah, bermakna yang menyangka siapa? Menyangka siapa? Yang menyangka siapa? Tulis di ruang. Alladzina yazunnuna, yaitu orang-orang yang yazunnuna, menyangka. Yang menyangka siapa? Yang menyangka tu ya mereka tu menyangka. Dhamir yang ada dalam fa'il itu, itulah yang jadi fa'il. Oke, jadi yang menyangka tu ya mereka yang menyangka. Baik. Alladzina yazunnuna, yaitu orang-orang yang yazunnuna, mereka menyangka annahum mulaqu. Saya nak tuan-tuan tulis di ruangan komen. Annahum ini apa maksudnya? Terjemahannya apa? Tulis. Annahum. Annahum, bukan innahum, annahum. Annahum, tulis tuan-tuan. Sila. Kira-kira apa maksud annahum itu? Tulis. Hum mereka. Kalau anna bahawasanya mereka. Anna itu boleh diterjemahkan pakai sesungguhnya. Bahawasanya sesungguhnya mereka boleh. Atau kita nak ringkas boleh. Bahawasanya mereka.
Hum. Anna bahawasanya atau sesungguhnya boleh juga. Hum mereka. Oke ya, baik. Nah, ini menarik nih. Ini menarik teman. Mulaqu rabbihim. Mulaqu rabbihim. Mulaqu rabbihim. Nah, soalan saya kepada teman-teman. Mulaqu ini tuan-tuan. Saya nak tanya kepada tuan-tuan. Kira-kira mulaqu ini tuan-tuan. Kata dasarnya di huruf apa? Annahu mulaqu. Mulaqu rabbihim. Kira-kira mulaqu ini apa namanya? Sirat. Apa namanya? Itu kata dasarnya di mana? Sila. Ada yang mengatakan lam qafiyah. Ada yang lain? Ada yang lain? Ada yang lain? Silakan. Sila. Lam qafiyah. Lam qafiyah. Mulaqu. Lam qafiyah. Oke. Oke. Baik ya. Nah, lam qafiyah. Nah, di sini ada banyak. Di sini ada banyak tuan-tuan. Ada laqiya, ada alqa, ada laqa, ada laqqa. Kira-kira lam qafiyah di sini fi'ilnya yang sesuai laqiya, alqa atau laqa atau laqqa, iltaqa, talaqqa. Banyak. Jadi yang mana satu kira-kira yang betul? Yang ada di kitab sila pilih. Laqiya ke, alqa ke fi'ilnya, laqa atau laqqa, iltaqa, talaqqa, yang mana tu? Sebab ini berbentuk apa namanya? Ini asalnya daripada fi'il madi itu. Ada yang mengatakan laqiya. Oke, laqiya ya. Oke, laqa yulaqi. Oke, di sini kita agak ragu lah. Ada yang mengatakan laqiya. Oke, baik. Kenapa tak laqa? Laqa yulaqi lah. Fa'ala yufa'ilu, laqa yulaqi. Sebab dia di sini ada mim kat depan kan. Sebab lamnya panjang. Itu yang menjadi masalah kita lah. Dia memang agak mencabarlah di sini ya. Kerana lamnya panjang. Ya, kerana lamnya panjang. Kalau laqiya yalqa, dari mana datang lam panjang ini? Itu yang saya masalahkan. Oke? Boleh ya? Faham maksud saya ya? Nah, di sini yang lebih sesuai rasa-rasanya laqa. Laqa.
Oke. Lako ya, ini yang lebih sesuai lako. Kenapa lako? Sebab lamnya panjang di sini. Nah, ada mim kat depan. Nah, ada kemungkinan ini, ada kemungkinannya ini isim fa'il, ada kemungkinannya isim maf'ul. Ya ragu lah gitu tuh. Ya sebab apa? Sebab dia menggunakan waw jamak di situ. Oke. Nah, tak apa, kita skip dulu, tak ada masalah tuan-tuan ya. Kita skip dulu. Nah, apa yang saya nak tunjukkan kepada tuan-tuan di sini? Di sini mulaku rabbihim. Mulaku rabbihim. Soalan saya kepada tuan-tuan terlebih dahulu. Soalan pertama saya. Mulaku ini itu isim atau fa'il? Tulis. Mulaku ini isim atau fa'il? Silakan. Mulaku isim atau fa'il? Isim atau fa'il? Ada yang mengatakan fa'il, ada yang mengatakan isim. Kalau ada mim kat depan, kalau asalnya laqo tiba-tiba ada mim kat depan, itu mustahil fa'il. Fa'il apa yang ada mim kat depan? Asalnya kan laqo, fa'il madhi kan. Oke, jadi tiba-tiba ada mim kat depan itu pastilah dia isim. Oke, dia isim ya. Oke, nah sekarang tuan-tuan, ada waw jamak di ujung. Kan, ada waw di ujung kan? Nah, ini menandakan dia ramai. Faham ya? Ini menandakan dia ramai. Sebab dia memang sebelum ini memang jamak semua. Memang menunjukkan ramai semua. Allazina, orang-orang yang yazunnuna, menyangka, annahum, bahawa mereka mulaku, mereka akan menjumpai mulaku. Nah, soalannya tuan-tuan, kalau dia menunjukkan ramai, semestinya ada nun. Semestinya ada nun. Semestinya di sini ada nun. Kerana isim kalau menandakan ramai itu jamak muzakkar salim. Ini dia wawnya. Tapi nunnya hilang. Mulaku rabbihim. Kira-kira kenapa nunnya hilang? Tulis. Silakan. Kira-kira kenapa nun kenapa nunnya hilang? Itulah dia tuan-tuan. Sebab dia khobar kepada anak, kurang tepat. Hampir saja, tapi kurang tepat. Bukan sebab khobar anak tiba-tiba dia hilang nun. Apa alasannya? Bukan begitu. Nah, kerana dia mudhaf. Mulaku apa? Orang-orang mereka bahawasanya mereka akan menjumpai apa? Adakah hanya menjumpai saja? Tidak, ada dia. Mulaku rabbi. Soalan saya, mudhaf ilaih mulaku mana? Jawab. Mudhaf ilaih mulaku mana? Jawab. Mana mudhaf ilaih mulaku? Ini saya ragu nih, isim maf'ul atau isim fa'il. Okey, sebab dia mulaku ini kerana dia bersambung dengan waw jamaah itulah. Rasa-rasanya isim maf'ul mungkin. Mungkin isim maf'ul. Kemungkinan. Oke, silakan tuan-tuan. Rabbi maknanya Rabbi itu baris bawah. Maknanya Robbi itu baris bawah. Nah begitu. Jadi kalau kita belajar bahasa Arab, kita boleh melihat tanda-tanda baris itu. Jadi maknanya kerana Robbi ini baris bawah, maka kita yakin dengan seyakin-yakinnya ini mudhaf. Maka kerana dia mudhaf, hilanglah nunnya. Asalnya bukan begitu. Asalnya ada nunnya. Jamak muzakkar salim kan. Nah jamak muzakkar salim, kalau jadi mudhaf, hilanglah nun dia. Atau hazaf nun. Begitu. Boleh? Setakat ini jelas ke tidak?
Tulis, setakat ini jelas ke tidak? Jelas ya? Oke, baik. Nah, sekarang saya nak tanya lagi. Ini walaupun di luar topik kita lah, tapi kan kita dah belajar semua ni kan? Oke. Oke. Boleh ya? Oke, boleh. Mulaku ada alif lepas waw. Iya ke Puan Masita? Tak salah saya, tak ada alif di sini. Jarang mudhof nilai ada alif. Tak ada saya rasa. Tak ada alif di sini kan? Ada alif enggak? Coba cek ayat Al-Qur'an asli. Sekejap ya. Saya tengok Al-Qur'an asli, rasanya tak ada lah. Kalau di kitab tu tak ada. Mudhof nilai biasa tak ada, tak pakai. Al-Baqarah ayat 45 ya. Al-Baqarah ayat 45. Cek ya, sejak tonton ya. Wasta'inu sawa'in illadzina zunna annahum mulaqu. Oke, baik. Ada yang pakai alif, ada yang tak pakai alif. Tak ada masalah ya. Sebenarnya alif tak ada alif itu tak ada, bukan isu yang besar sangat. Alif itu hanya nak menunjukkan kalau waw itu bukan huruf ilat. Ya, waw di situ bukan huruf ilat. Kalau huruf ilat, maksudnya huruf ilat daripada fi'il, ya tak boleh pakai alif. Boleh ya? Nah, jadi di sini asalnya jamak muzakkar salim. Oke, baik. Nah, sekarang tuan-tuan tengok fokus. Oke. Nah, jamak muzakkar salim dalam ayat ini dipilih jamak muzakkar salimnya menggunakan waw. Oke. Jamak muzakkar salim yang dipilih menggunakan waw. Jamak muzakkar salim boleh saja menggunakan ya. Mulakin boleh saja, tak ada masalah. Jadi mulakun, mulakin itu boleh kedua-duanya. Kafirun, kafirin boleh. Nah, soalan saya kepada tuan-tuan, kenapa waw yang dipilih dalam ayat? Kenapa, maksudnya kenapa dia pakai waw dalam ayat ini? Kenapa tak pakai ya? Kenapa tak mulakin? Kenapa mulakun? Tulis. Sambil ulang kaji. Begitulah kalau kita dah belajar banyak. Kalau belajar sikit saya tak tanya dah. Sebab kita dah belajar lah, makanya saya tanya. Tulis tuan-tuan. Jadi ini mulaku ni dia pakai waw. Boleh saja dia pakai ya, tak ada masalah sebenarnya. Cuma kenapa dalam ayat ini lebih tepat pakai waw? Qaf berbaris depan. Jadi kalau qaf berbaris depan pakai waw, kurang tepat. Kurang tepat. Kenapa? Sebab ia marfu. Kenapa dia marfu? Kenapa dia pakai waw? Waw itu menandakan dia marfu, betul, menandakan dia baris depan, betul. Tapi kenapa? Jadi apa? Itu yang saya nak tanyakan. Kenapa dia mesti rafa? Atau kenapa dia baris depan rafa? Kenapa? Sebab jadi Puan Salmah Yusuf, kenapa jadi fa'il? Fa'ilnya mana? Jadi khobar anna. Dari mana datang fa'il tu? Kalau dia fa'il, saya tanya fa'il mana? Adakah fa'ilnya yazunnu? Yazunnu fa'ilnya mereka sudah ada. Mana fa'il? Mana fa'il? Tak ada. Ini jadi khobar anna. Faham? Ini kan ada anna. Anna itu ada isim anna, ada khobar anna. Isim anna ni mana? Dhamir yang melekat kepada dia. Dhamir yang bersambung kepada anna, itu isim anna. Khobar anna ni mana? Mulaku. Makanya dia rafa. Khobar anna itu kan rafa. Sama dengan inna. Inna itu khobarnya rafa. Oke, boleh? Tulis di ruangan komen. Dah nampak ke belum sini?
Jadi ayat Al-Quran itu ya memang lengkaplah semua. Kalau ada anna pasti ada isimnya, pasti ada khobarnya. Firman Allah. Jadi orang-orang apa namanya tuan-tuan, yang mencari ilmu-ilmu bahasa Arab ya masadirnya lah, inilah rujukannya lah. Oh, kalau ada anak pasti ada isimnya, pasti ada khobar. Nampak ya? Oke, jadi ayat kita alladzina, yaitu orang-orang yang yazunnuna, mereka menyangka annahum mulaqu rabbihim, bahwasanya mereka, ada apa dengan mereka? Mulaqu rabbihim. Mereka akan bertemu dengan Tuhan mereka. Oke, nah jadi yazunnuna di sini bukan lebih kepada menyangka, lebih di sini kepada yakin. Oke, yakinlah, ini bukan sangkaan semata. Yaitu orang-orang yang memang mereka meyakini bahwasanya mereka annahum mulaqu rabbihim, mereka akan bertemu dengan Tuhan mereka. Wa annahum ilaihi raji'un. Wa annahum ilaihi raji'un. Dan annahum, bahawasanya mereka ilaihi raji'un. Isim annanya hum. Isim annanya hum. Khobar annanya mana? Khobar anna marfu kan, betul Pak. Marfu ini lah. Mulaqu ini marfu, ini tanda. Makanya dia pakai waw. Kalau waw itu rofa'lah, jamak muzakkar salim. Wa annahu ilaihi raji'un. Dan bahwasanya mereka ilaihi raji'un. Kira-kira khobar annanya mana? Khobar annanya mana? Ilaihi raji'un. Oke. Khobar annanya mana? Khobar anna. Di sini kerana pakai huruf jar, syibul jumlah. Jadi huruf jar itu sebenarnya boleh dibalik-balik. Wa annahum raji'una ilaihi sebenarnya boleh saja. Tapi ayat kita kan begitu. Wa annahum ilaihi raji'un. Nah, jadi raji'un inilah khobar. Raji'un itulah khobar. Rafa' tak raji'un ini? Marfu' tak? Marfu'. Apa tanda rafa'nya? Apa tanda marfu'nya? Atau apa tanda baris depannya? Tulis dong. Silakan. Sebab anna khobarnya mesti rafa'. Mesti dirofakkan, atau diistilahnya dengan marfu, mesti marfu atau baris depan. Nah begitu. Kalau yang tak pernah menggunakan istilah rofa nasab itu pakai baris. Apa tanda baris depannya? Nah, begitu. Apa tandanya? Waw. Itu tadi. Waw ini lah, makanya dia pakai waw. Makanya jamak muzakkar salimnya pakai waw. Tak pakai ya, boleh saja sebenarnya raji'in. Tapi kita pakai raji'un. Dalam ayat ini pakai raji'un. Kenapa? Jadi khobar anna. Ilaihi ini ya, ilaihi ini apa namanya, pelengkap raji'un. Penjelas dia. Oke? Boleh tuan-tuan ya? Wa annahu ilaihi raji'un. Dan bahawasanya mereka raji'una ilaihi, ya, adalah akan kembali kepada. Nah, soalan saya tuan-tuan, raji'un isim fa'il ke tidak? Tulis. Raji'un isim fa'il ke tidak? Isim fa'il? Raji'un isim fa'il?
Beza, bukan fa'il tapi isim fa'il. Saya tanya isim fa'il, bukan fa'il, isim fa'il. Beza fa'il dengan isim fa'il. Kalau fa'il itu jawatan dia sebagai fa'il. Tidak, ini khabar anna. Yang saya tanya bentuk katanya, adakah dia berbentuk isim fa'il? Adakah dia berbentuk isim fa'il? Bukan fa'il. Bukan fa'il tapi isim fa'il. Beza fa'il dengan isim fa'il. Tak sama sedikit pun. Okay. Yes, ini isim fa'il. Kenapa isim fa'il? Sebab asal perkataannya raji'un, fa'ilu. Dia ikut wazan fa'ilu, raji'un. Asal perkataannya roja'a. Roja'a itu maksudnya kembali, pulang, balik. Fi'il roja'a ini fi'il madi. Kembali atau pulang atau balik. Nah, kalau roja'a fi'il madi, isim fa'ilnya roji'. Kalau roja'a maksudnya kembali. Kalau roji, apa maksud roji? Tuliskan. Jangan kata fa'il. Kalau fa'il itu jawatan dalam ayat. Jawatan dia khabar anna, bukan fa'il. Yang saya tanya isim fa'il. Bentuk katanya adakah dia berbentuk isim fa'il? Iya. Kalau dia iya, ini alasan dia kenapa dia berbentuk isim fa'il. Sebab ikut wazan fa'ilun. Fi'il madi 3 huruf, isim fa'ilnya fa'ilun. Roja'a, roji'u. Itu dia. Jadi maksudnya, kalau roja'a kembali, kalau roji' yang kembali atau orang yang kembali. Kenapa kita mesti tahu dia isim fa'il ke isim maf'ul? Supaya tak salah menterjemahkan. Itu saja sebenarnya untuk menterjemahkan. Kalau kita katakan dia isim maf'ul, terjemahannya bukan orang yang kembali, orang yang dikembalikan. Tak sama, tuan-tuan. Kalau kita katakan dia kata terbitan, terjemahannya pengembalian. Ini tak sama. Jadi, apa faedah saya bertanya kepada tuan-tuan isim fa'il ke isim maf'ul? Supaya tak salah menterjemahkan. Faham ya? Nah, apa faedah saya tanya mana khobar inna, mana? Supaya gramatikalnya tersusun ayat itu. Nah, supaya nanti menterjemahkan secara menyeluruh ayat boleh difaham. Faham ya? Oke. Jadi, betullah dia isim fa'il. Nah, jadi bermakna roji'un ini orang-orang yang kembali. Kerana dia isim fa'il, wajib terjemahannya begitu. Alladzina yazunnuna, yaitu orang-orang yang mereka yakin annahum mulaqu rabbihim, bahwasanya mereka akan kembali menemui Tuhan mereka. Wa annahum ilaihi raji'un, dan bahwasanya mereka adalah orang-orang yang kembali kepadanya. Nya ni kepada siapa? Tulis. Hi ini rujuk kepada perkataan mana? Hi, ilaihi. Ini kembali ke mana? Jawab. Apa norma ramli? Macam kafaro, isim fa'ilnya kafir. Betul. Kafaro itu engkar. Orang yang engkar kafir. Betul. Itu beza isim fa'il dengan fa'il. Tak sama, sedikit pun tak sama. Fa'il itu jawatan. Jadi ini kembali ke mana? Allah. Ada yang mengatakan Allah. Ada Allah dalam ayat kita. Ada Allah dalam ayat. Ada lafaz Allah. Ada lafaz Allah. Tak ada. Kalau tak ada, cari yang mirip. Cari yang hampir sama. Apa yang ada? Ini Ar-Rabbi. Ya sama saja. Ustaz, Allah dengan Rabbi kan sama saja. Cuma Allah tak ada lafaznya dalam ayat. Kita sebut Rabbi. Okey ya? Faham?
wa annahum ilaihi raji'un, dan bahwasanya mereka adalah orang-orang yang kembali ilaihi, kepada Tuhan, kepada Allah lah. Jelas setakat ini. Boleh ke tidak? Jadi di sini isim fa'ilnya satu saja, raji'. Boleh ya? Ini penjelasannya penjelasan ini menjelaskan ayat sebelumnya ya. Wasta'inu bis-sabri was-shalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiyin. Saling bertolong-menolonglah dalam sabar dan salat. Wa innaha, dan sesungguhnya salat itu lakabiratun, sungguh amat sangat susah. Illa 'alal khashiyin, kecuali bagi orang yang khusyuk. Apa orang yang khusyuk tu? Alladzina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Orang khusyuk itu orang yang pasti mereka menyedari. Orang yang pasti mereka sangat yakin bahawa mereka akan menemui Tuhan mereka. Dan mereka akan kembali kepada Tuhan mereka. Jadi kalau kita solat tuan-tuan, kita meyakini betul-betul bahawasanya itu adalah solat yang terakhir kita, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala selepas ini. Yakin tak solat kita akan jauh lebih khusyuk tuan-tuan? Itu salah satunya lah, dan banyak lagi makna yang tersirat dalam ayat ini. Itu salah satunya saja. Okey, boleh tuan-tuan ya? Okey ya, boleh ya? Okey, kita teruskan. Okey. Saya padam ya. Kalau orangnya tak yakin, orang-orang kafir tak yakin ya. Orang-orang yang ragu, mereka tak meyakini, susah. Susah. Jadi zonna di situ, zonna di situ itu bukan menyangka sangkaan macam yang kita manusia menyangka biasa, tidak. Tapi dia lebih kepada yakin, insyaallah ya. Oke. Ini banyak ayat yang sudah diulang-ulang. Nah, sekarang kita masuk ayatnya panjang-panjang pula tuh. Ayatnya panjang-panjang. Kita ambil ya. Yang mana lagi? Wa aminu bima anzaltu, kita sudah bincangkan. Makanya saya ambil. Summa tawallaitum min ba'di dzalik. Kita ambil ayat yang ke-64. Summa, tuan-tuan, kita belajar ayat ini sesuai kitab ya. Maksudnya kita belajar ayat ini sesuai yang ada di kitab. Jadi kitab itu mengambil ayat secara random. Sampel dia random. Jadi dia ayatnya tak menurut. Jadi harapan saya tuan-tuan, kalau nak memahami ayat ini secara lebih detail, baca tafsirnya, tengok tazkirah YouTube, tafsiran, dan baca ayat sebelumnya, itu yang paling penting. Okey ya, supaya tak salah faham. Summa tawallaitu. Macam ini ayat lain lagi nih. Summa tawallaitu. Summa tawallaitu min ba'di dzalik. Ya, min ba'di dzalik. Summa tawallaitu min ba'di dzalik. Falaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin. Falaula, betul ya, falaula fadlullahi 'alaikum, fadlullahi 'alaikum. Sampai sini
sini aja dulu. Oke, summa tawallaitum min ba'di dzalik. Summa tawallaitum min ba'di dzalik. Oke. Summa kemudian. Bukan sama, kalau sama tuh di sana. Beza. Summa haraf atau harfu atfin. Summa. Tawallaitum. Kira-kira tawallaitum ini kalimah apa? Tulis dulu tuh. Silakan. Silakan. Tawallaitum ini kalimah apa, teman-teman? Tulis di ruangan komen. Sila tulis. Tawallaitum. Fa'il. Oke, fa'il apa? Kalau fa'il apa? Tawallaitum ada tum di hujung. Mana-mana fa'il yang ada tum di hujung sebelumnya mati. Ada tum di hujung sebelumnya baris mati. Fa'il apa? Fa'il mudhari' wan azimah ada tum di hujung sebelumnya baris mati. Ada fa'il mudhari' hujungnya pakai tum sebelumnya baris mati. Fa'il madi. Walaupun di depannya ada ta, tapi di sini lebih tepat fa'il madi. Dia ikut wazan, nantilah ke wazan itu nantilah. Yang jelas kalau puan-puan jumpa ada tum di hujung fa'il sebelumnya baris mati itu fa'il madi. Ahsantum fa'il madi. Fahimtum fa'il madi. Apa lagi? Katabtum fa'il madi. Begitu. Yang ada tum-tum itu fa'il madi. Tum itu domir. Apa fungsi domir ini di dalam ayat? Tum itu domir. Apa fungsi domir itu dalam ayat? Tulis. Apa fungsi tum itu di dalam ayat? Tulis. Silakan. Apa? Ya, dia fa'il. Dia dalam ayat sebagai fa'il. Fa'il daripada fa'il tawalla. Jadi dia fa'il. Oke, dia sebagai fa'il, tuan-tuan. Nah, kalau dia sebagai fa'il, nak cari tawalla ni di huruf apa? Nak cari tawalla ni, tuan-tuan. Ini kan tawalla ni asalnya. Tawalla itu di huruf apa? Kata dasarnya apa? Sila. Jawab. Memang agak mencabar. Apa dia? Apa dia? Ya, carilah di waw lam ya. Ada tuh. Muka surat 204. Waw lam ya ada tuh. Muka surat 204. Tawalla. Tawalla. Lantik wali. Berpaling kasih. Lantik wali, melantik wali. Atau berpaling atau kasih. Summa tawalla itu mimba dzalik, kira-kira yang paling sesuai terjemahnya apa? Lantik wali ke, berpaling ke, atau kasih? Tulis. Tulis, tuan-tuan. Kira-kira yang mana yang paling sesuai? Lantik wali, berpaling, atau kasih? Tulis. Berpaling. Berpaling. Itu yang paling tepat. Berpaling ya. Baik, jadi di sini berpaling. Oke, tuan-tuan yang dirahmati Allah, yang berpaling sopo? Siapa yang berpaling? Jawab. Nah, bagaimana kita nak tahu siapa yang berpaling? Itulah fa'ilnya tadi. Makanya kita cari tahu fa'il. Yang berpaling itu siapa? Siapa yang berpaling? Tulis. Makanya kita cari tahu fa'il dalam kaidah bahasa Arab. Itu guna kita cari fa'il. Untuk cari tahu yang berpaling siapa.
Puan Salmawati, dari mana datang hum dia? Dari mana datang hum dia tuh? Puan Lamram Laram, dari mana datang mereka? Puan Nurmadiah Osman, dari mana datang hum tuh? Tawallai tum, tapi fa'ilnya tum tadi. Tapi fa'ilnya tum. Kalau tum sebagai fa'il, adakah dia hum? Antum. Antum. Dari mana datang hum tuh? Antum. Apa maksud antum? Kalian. Kamu semua. Itu dia. Boleh ya? Oke. Buat Rabiah pegang sama-sama. Oke, boleh keluar Buat Rabiah ya, sebab ada urusan. Semoga dimudahkan. Oke. Kamu summa tawallaitum, kemudian kamu berpaling. Min ba'di zalik. Apa tulis min ba'di zalik? Apa terjemahan min ba'di zalik tulis? Silakan. Tulis. Silakan. Min ba'di zalik. Summa tawallaitum min ba'di zalik. Kemudian kamu berpaling min ba'di zalik. Apa itu maksud min ba'di zalik? Apa tuan-tuan? Daripada sesudah itu, ya boleh. Dari sesudah itu boleh. Min ba'di zalik. Atau kamu berpaling min ba'di zalik, ya, daripada itu boleh. Itu secara ringkas boleh saja. Daripada itu. Daripada itu. Nah, apa maksud itu tu? Min ba'di zalik itu yang dimaksudkannya apa? Baca ayat sebelumnya. Itu pesan saya kepada tuan-tuan. Tak boleh kita dok fikir suka hati kita nak jawab apa, tak boleh. Kita mesti rujuk ayat sebelumnya. Ini cerita tentang apa ni? Okay, ya? Summa tawallaitum min ba'di zalik. Tak silap saya cerita tentang Nabi Musa dengan Bani Israel. Summa tawallaitum min ba'di zalik. Kemudian kamu berpaling setelah itu. Min ba'di zalik. Falaula fadlullahi alaikum. Falaula, kalaulah tidak. Falaula itu maksudnya kalaulah tidak. Kalaulah tidak. Fadlullahi alaikum. Kalaulah tidak, fadlullahi alaikum. Apa maksud fadlullah? Kalaulah tidak kerana, ya kita mesti tambahkan kerana lah. Fadlullah, apa maksud fadlullah tuan-tuan? Sila. Sila tulis. Jawab sila. Sila. Falaulah, kalaulah tidak. Tulis sila. Silakan. Sila. Tulis. Jawab tuan-tuan. Sila. Kekurniaan Allah. Falaula fadlullah. Apa? Karunia Allah. Karunia Allah. Kalaulah tidak kerana karunia Allah, alaikum, ke atas kamu. Falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu. Falaula fadlullahi alaikum, kalaulah tidak kerana kurniaan Allah alaikum, ke atas kamu semua. Wa rahmatuhu. Apa maksud wa rahmatuhu? Silakan. Wa rahmatuhu.
Rahmah itu biasa sudah menjadi bahasa Melayu kita. Dan rahmatnya kepada engkau, kepada kamu, kepada kalian. Kalaulah tidak kerana kurniaan Allah dan rahmatnya itu kepada kalian, la kuntum minal khasirin. La kuntum minal khasirin. Okey, di sini semua jelas ya? Saya ulang sekali lagi. Summa tawallaitum min ba'di dzalik. Kemudian kamu semua berpaling setelah itu, daripada itu. Falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuh. Kalaulah tidak kerana kurniaan Allah dan rahmatnya ke atas kalian semua, la kuntum minal khasirin. La kuntum. Soal itu ada lau, falau. Lau itu termasuk perkataan yang ada jawaban. Kalaulah tidak kerana kan selalu kita buat bahasa Melayu sama. Kalaulah tidak kerana takkan jadi tu. Jawapannya takkan jadi. Itu begitu juga. Ayat itu kalau ada lau pasti ada jawaban. Falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu la kuntum minal khasirin. La kuntum minal khasirin. Kalaulah tidak kerana kurniaan Allah dan rahmatnya kepada kalian semua, la kuntum minal khasirin. Soalan saya, lam ini lam apa? Lam apa tuan-tuan? Lam apa tu kira-kira? Lam ada banyak. Ada lam kai, ada lam juhud, ada lam amar, ada lam jar, ada lam taukid, lam jawab. Kira-kira lam apa tu? Ni lam jawab. Ni lam jawab. Lamul jawab. Lam jawab daripada lau tadi. Dan dia bermakna taukid. Dan dia bermakna tahu. Dia sebagai jawab, lam jawab. Dan dia sebagai taukid. Boleh ya? Bermakna taukid lah. Pastilah. La kuntum, pastilah kuntum. Pastilah. Ini ada kana. Ini kana selalu. Kuntum ni kana. Ada tum di hujung. Ya, maknanya dia otomatis jadi ini asalnya kana ya. Kana. Kana plus tum. Kana plus tum ya jadinya kuntum. Oke, boleh ya? Oke. La kuntum, pastilah kamu jadi apa? Pastilah kamu menjadi minal khasirin. Khasirin ini diambil dari kata khasara. Khasara ni rugi. Apa maksud khasirin? Tulis. Apa maksud tuan-tuan? Khasirin ini diambil dari perkataan khasara. Khasara itu rugi. La kuntum, pastilah kamu akan termasuk atau menjadi minal khasir. Orang-orang yang merugi. Orang-orang yang merugi. Oke? Orang-orang yang merugi. Soalan saya tuan-tuan, isim fa'il ketiga. Khasir ini isim fa'il ketiga. Silakan. Khasir isim fa'il ketiga. Khasir isim fa'il ketiga. Isim fa'il. Makanya kita tahu terjemahannya orang-orang yang merugi. Kenapa mesti orang yang rugi? Sebab isim fa'il. Kalau maksurun orang-orang yang dirugikan.
Jelas tuan-tuan. Itulah hikmah atau itulah kelebihan kita tahu mana isim fa'il mana tidak untuk menerjemahkan itu. Maka pastilah kamu menjadi orang-orang yang jelas ya? Boleh tuan-tuannya? Oke, dah tulis di ruangan komen. Faham ke tidak yang saya sampaikan pagi ini? Paham ke tidak? Paham ya? Oke, baik. Itulah dia tuan-tuan 2 ayat yang kita bincang pada pagi ini. Ya, kita tak banyak-banyak. 2 ayat saja tuan-tuan. Ya, oke, baik. Itu saja kelas kita pada pagi hari ini. Ya, semoga bermanfaatlah untuk tuan-tuan. Harapan saya kelas kita pagi ini dan menambah kefahaman. InsyaAllah kita jumpa lagi minggu hadapan. Mohon maaf daripada saya kalau ada kekurangan, menyinggung hati perasaan, kalau ada namanya disebut, kalau mungkin tersinggung, mohon maaf tuan-tuan ya. Kalau tak saya sebut, tak tahu salah. Begitu. Oke, terima kasih banyak dan sampai jumpa lagi. Saya doakan semoga apa yang tuan-tuan usahakan sentiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Baik, saya tutup dengan membacakan alhamdulillah ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kita jumpa lagi minggu hadapan kalau tiada halangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.